Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, triste haree timoroan, oras ne'e bá terus iha ema nia rain. Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha aeroportu Nicolau Lobato, sesta ne'e. Ha'u haree tiha ona joven sira barak ba difikuldades iha dala-dalan, iha Bali, iha Malázia, iha Dubai, i ha'u hatete ba sira, imi la konfia ona ami. Tanba ida-ne'e imi husik ami-nia rai, ita-nia rai. Imi barak terus ba rai ida-ne'e. Imi-nia inan-aman mate ba rai ida-ne'e, em vez de imi servi, imi agora bá fali. Imi-nia rai la buat ida. Ita-nia ukun-na'in sira sei haree problema sira-ne'e. Porque ita triste ne'e. La'ós tanba Timor maka kasian. Timor riku, mas tanba sira la konfia ona ninia líder sira. Entaun di'ak liu bá buka vida iha rai seluk, rai seluk. Iha aban-bainrua sira hakarak fila, fila. Sira lakohi fila mós, ema la obriga fila. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak, ida-ne'e mak vida nasaun nian, Partidu Fretilin iha devér morál, polítika, tenke haree problema sira-ne'e, tanba ida-ne'e mak ha'u mós esforsu. Lere hateten, triste haree joven sira terus iha ema nia rai. Maske joven barak uluk luta ba rai ida-ne'e, no inan-aman terus iha funu laran, maibé hetan liberdade, timoroan barak bá buka moris iha ema nia rai. Emerenciana Pinto, STL News.